Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere süper üçlü setimizi tanıtıyorum. Üçlü setimizde daire testeremiz, dal budama makasımız, ağaç motorumuz ve şarj aletimiz, şarjlı matkabımız var arkadaşlar. Hemen şu şekilde yedek zincirimiz, yedek palamız, yedek pala yok içinde arkadaşlar. Bataryamız, testeremiz şu şekilde. Yağlı sistem, buradan uçlarını kolay bir şekilde takıyorsunuz. Budama makasımız şu şekilde. Şurada da arkadaşlar şarjlı matkabımız mevcut. Mağazamız Kocaeli Gebze'de arkadaşlar. Bu ürünlere ulaşmak için bizlere mesaj gönderebilirsiniz.